בית. איז מ'האט אנגעהויבן נעכטן, wait my phone please. אה. האלט מיר דא, פרק כ בית, מ'האט נעכטן געזען, דוד איז אוועקגעלאפן, דוד האט געהאט א, דוד איז אוועקגעלאפן, נאך יונתן האט אים געזאגט אז ס'איז צרות איז דוד אוועקגעלאפן, און ער איז געלאפן קיין נוב, אין נוב איז דארט איז ער געגאנגען צו די משכן, און ער האט געזאגט פאר אחימלך דער כהן גדול, אז אחימלך איז געווען זייער דערשראקן אים צו זען אליין, ווי קומט די ווי קומסטו אליין? האט אים פארקויפט א גאנצע לאקש דארט, און אחימלך האט אים געגעבן לחם הפנים, און האט אים געגעבן די שווערד פון גוליית. ווייל פיקוח נפש. גוט זען. יא. משכן נאך חורבן שילה האט זיך עס אויפגעשטעלט אין נוב. ס'איז געווען א פראוויזארישע משכן, אבער ס'איז געווען א משכן דארט. אלע אנדערע ברויט אין די שטאט איז געווען תרומה. עס איז געווען עיר הכהנים. נישט דא קיין אלטע לחם הפנים, לחם הפנים עסט מען. סאו מען טשעינדזשט אז מען עסט עס אבער. so, און וואס איז די חילוק פון אלטע לחם הפנים? נאכאמאל, ס'איז געווען די אלטע לחם הפנים, איך ווייס נישט ווער האט אראפגענומען די לחם פון די שולחן. ס'איז וואס איז געווען יענע טאג, ס'איז משמע ס'איז געווען שבת און מ'האט עס אראפגענומען, אזוי זאגן די ראשונים. גראדע דער רדק ברענגט פון זיין טאטע ס'איז געווען לחמי תודה. ס'איז אביסל בעסער צו זאגן ס'איז לחמי תודה. על כל פנים. פיין. די פסוק איז דארט מדגיש אז אין נוב אין די משכן איז דארט געשטאנען דואג האדומי. דוד איז געלאפן פון דארט קיין אכיש מלך גת, ער האט זיך משוגע געמאכט דארט, און ער איז געלאפן פון דארט קיין מואב, און זיין משפחה האט אים דארט געדזשוינט. און נישט נאר זיין משפחה, נאר כל איש מצוק וכל איש אשר לו נושה, יעדער בעל חוב, יעדער צעבראכענער מענטש, יעדער פארביטערטער מענטש אין society, און 400 חברה, דאס איז געווען א core group פון דוד המלך'ס, you know, זיין ערשטע חבריא, loyalists, און דאס למעשה האט געמאכט noise. די נביא האט געזאגט פאר דוד אז דו דארפסט גיין ווייטער, דארפסט צוריק גיין ארץ יהודה, וישמע שאול כי נודע דוד והאנשים אשר איתו. שאול האט געהערט. שאול, שאול, ווי איז דא אנדערע נביא, גד החוזה, גד הנביא. ויאמר גד הנביא, איז דוד, איז מען זעט מיט דעם אז ער האט א group אויכעט, האט ער שוין א נביא וואס גייט מיט מיט אים, און דאס איז שוין בעצם א גרויסע חידוש, אז דאס איז שוין ממש א געוויסע התנהגות פון א מלוכה, האט א נביא מיט זיך, האט א group פון 400 trouble makers מיט זיך, איז למעשה דוד איז שוין נישט אזוי ווייט under the radar, ס'איז שוין א גאנצע operation. און אויב ס'איז א גאנצע operation, האט שאול אויסגעפונען, וישמע שאול כי נודע דוד והאנשים אשר איתו. און שאול האט געהערט, פארוואס ער האט געהערט, ווייל ווייל נו, דוד איז איין זאך והאנשים אשר איתו, דאס איז שוין מער א worrisome זאך. ושאול יושב בגבעה תחת האשל ברמה, ער זיצט אין גבעה, אין זיין פלאץ, אין, לאמיר זאגן דארט א רמה, דארט אין הויכע פלאץ אין גבעה, ער זיצט אונטער א אשל, א בוים, אשל איז א מין בוים. וחניתו בידו, און אזוי ווי אייביג, ער האלט די חנית אין די האנט, ער לאזט נישט אפ די חנית, וכל עבדיו נצבים עליו, די חנית בידו איז ממש נישט וויכטיג פאר די מעשה, אבער ער וויל דיך געבן א picture ווי אזוי שאול זעט אויס, ער זיצט מיט די חנית אונטער די בוים, דאס איז אזוי זעט אויס שאול. וכל עבדיו נצבים עליו, ער זיצט און עולם שטייט ארום אים. יעצט שאול ווייסט אז דוד האט א group מיט זיך, און ער ווייסט אז יונתן איז loyal צו דוד, און דאס איז גורם פאר שאול, naturally וואס געשעט אין א מענטש וואס איז אין אזא position, ער ווייסט שוין גארנישט, ער ווייסט נישט אויף וועם ער קען זיך פארלאזן, אויף זיין אייגענע זון קען ער זיך נישט פארלאזן, זיין איידעם האקט אים אונטער, זיין טאכטער מיט זיין זון זענען ביידע loyal פאר די איידעם, און ער ווייסט שוין גארנישט, right? איז ער חושד יעדעם איינעם. און דאס איז בעצם די leadership פון אזא position איז גורם אייביג ריזיגע קאטאסטראפעס בעצם אין history איז נאכקוקן די stage ווי מען הייבט אן חושד זיין יעדעם איינעם הייבן אן מענטשן פאלן ווי פליגן. ויאמר שאול לעבדיו הנצבים עליו האט שאול געזאגט פאר די עבדים ארום אים שמעו נא בני ימיני הערטס בני ימיני מיינט ווי דער נצבים עליו ווער איז זיין loyal ווער זענען זיינע loyalists מענטשן פון זיין שבט ער האט גענומען זיין זיין inner circle זענען געווען חברה פון זיין שבט ס'איז עפעס וואס מאכט זייער זייער אסאך sense אמאל, און עד היום הזה אין nations וואס function ען אין א tribal system ארבעט עס אזוי. ס'ארבעט מיט היינט איז עס מורא'דיג שטארק בולט אין סיריע אז. ווי הייסט דער מנוול דארט אין סיריע? אסאד, אסאד איז פון איז פון א tribe וואס הייסט אוואלים? search it. אלאווי, כ'מיין אלאווי. כ'מיין זיי זענען אלאווים הייסן זיי, אויב כ'האב נישט קיין טעות. Search וועלכע tribe איז פון. כמובן איז ער האט א גאנצע army, אזא royal army, וואס זיי זענען געווען outcasts ביז 160 יאר צוריק ביז זיין טאטע איז ארויפגעקומען אויפן בענקל, זענען זיי געווען ממש נרדפים, מ'האט זיי געהארגעט אין די גאסן. אבער ער איז געווארן, ער האט זיי גענומען, זיי זענען למעשה זיין protectorate, זיי זענען זיין bodyguard, זיין, ער האט א army פון, כ'מיין אוואלים הייסן זיי, אלאווי, אוואלי, אלאווי. על כל פנים איז, אבער ס'מאכט אסאך sense, ווייל די חברה גייען אייביג בלייבן loyal. זיי זענען דיין שבט, זענען דיין משפחה, זענען זיין זיין זאך. ממילא שאול'ס inner circle זענען אלע געווען שבט בנימין. איז, הע? נו? נו? קאלביע? ווער? אסאד? אינטערעסאנט, ניין, עפעס ליגט מיך אין קאפ. Okay. Okay, נו, בקיצור. איז, איז, יא. קען זיין, כ'ווייס נישט וואס ס'ליגט מיך עפעס אין קאפ. נישט משוגע. מ'דארף עס נאכקוקן. על כל פנים, איז, איז וואס האב איך אנגעהויבן זאגן? אה, איז וועגן דעם זאגט ער פאר זיי, ענק זענען בני ימיני, ענק זענען דאך מיין שבט, שמעו נא בני ימיני, גם לכולכם יתן בן ישי שדות וכרמים, לכולכם ישים שרי אלפים ושרי מאות? נישט דא דא קיין negotia קיין accusations. ער הייבט שוין אן נאך די accusations, יא, זיי אלע זיצן דארט, די גאנצע inner circle, זיי אלע האבן סתם א מורא צו עפענען די מויל, און ער זאגט, so בן ישי האט ענק אלע צוגעזאגט אז ער גייט ענק געבן שדות און כרמים? אלע פון ענק גייען ווערן מיניסטערס? דאס איז די פלאן? כי קשרתם אלי, כי קשרתם כולכם אלי, ענק האבן אלע געמאכט א א א קשר, אין לשון קודש מיינט א plot. יא, ס'מיינט א plot, ווייל ס'נעמט א פאר, א consp, I'm sorry, א conspiracy, דאס איז די ריכטיגע ווארט. קשר, און קשר מיינט א conspiracy, ווייל ס'נעמט אסאך מענטשן צו מאכן א conspiracy, יא, דאס איז אויך די ווארט טייטש אויף ענגליש פון א conspiracy, ס'נעמט אסאך מענטשן זאלן conspire ן צוזאמען. So קשר מיינט א conspiracy. So כי קשרתם כולכם אלי, ענק האבן אלע conspired קעגן מיך, ואין גולה את אזני, און קיינער זאגט מיך נישט בכרות בני עם בן ישי, ווען מיין זון האט געמאכט א ברית מיט בן ישי, ואין חולה מכם עלי, און קיינער דא ווערט נישט קראנק פאר מיך, קיינער דא דאגה'ט נישט אויף מיך, א beautiful לשון, אין חולה עלי, קיינער ווערט נישט קראנק אויף מיך, וגולה את אזני, איך חולה, גולה, אוי, גולה, צוויי מאל, דאס איז לשון אויף לשון, קיינער זאגט מיך גארנישט, כי הקים בני את עבדי עלי לעורב כהיום הזה, אז מיין זון האט גענומען מיין גרויסן, מיין אויב, אז ער זאל זיך ווידערשפעניגן קעגן מיך. יא, דאס איז די, ער הייבט, again, ער הייבט נישט אן, ער גייט נישט אנהייבן איך האב געזאגט און דו האסט געזאגט. ער accuse ט יעדעם איינעם פאר זיין דא אין א conspiracy, און די ראיה וואס ער האט איז אז קיינער האט מיך גארנישט געזאגט. און בעצם וואס דאס זאגט פאר יעדעם איינעם איז, ערשטנס אז complete דאס, נישט דא קיין טראפ trust, און ער האלט אז יעדער איינער איז דא קעגן אים, און ווער ווייסט וואס גייט דא געשען. איז דא איינער וואס האט זיך געוואלט save ן, ויען דואג האדומי, והוא ניצב על עבדי שאול, ער איז פון די חשוב'ע פון די עבדי שאול, איז דואג האדומי זאגט ויאמר ראיתי את בן ישי בא נובה, איך האב געזען בן ישי גיין קיין נובה, און קיינער רופט אים נישט ביים נאמען, האסט באמערקט? בן ישי, יא, צוויי מאל רופט אים בן ישי, יא, כולכם ישי בן ישי, בכרות בני עם בן ישי, יא, ער רופט אים נישט ביים נאמען. איז איז זאגט ער איז ער און ער רעדט צו שאול גייט ער מיט מיט דעם ער רופט אים אויך נישט ביים נאמען right? זאגט ער איך האב געזען אויך בן ישי בא נובה אל אחימלך בן אחיטוב איך האב געזען גיין קיין צו די כהן גדול אחימלך בן אחיטוב און ס'איז א אייניקל פון עלי הכהן יא און אחימלך האט אים דארט אריינגעלאזט וישאלו בהשם האט אים געפרעגט פאר זיין sake האט אים געפרעגט אורים ותומים אין מעשה וואס אונז האבן געזען נעכטן איז דאס נישט געשטאנען. וצידה נתן לו האט אים געגעבן ברויט, ואת חרב גוליית הפלשתי נתן לו האט אים געגעבן די חרב פון גוליית הפלשתי. איז דאס איז דואג וויל ווייזן loyalty. דו זאגסט אז די עולם conspire ט קעגן דיך, איך וועל דיך ווייזן איך בין loyal. איך וועל דיך יעצט געבן intelligence. ער איז געווען אין נוב, און אחימלך האט מיטגעארבעט מיט אים, און זעט זיך אויס מיט דעם וויל ער אראפנעמען די heat פון זיך. און אפשר אפילו פון די אנדערע חברה אויכעט, און ארויפלייגן אויף אחימלך. יעצט אחימלך דואג ווייסט איז completely innocent, אחימלך האט נישט געהאט קיין אהנונג פון גארנישט, אחימלך פארקערט ער פרעגט אים פארוואס ביסטו דא אליין, ער וואלט explain, און דוד פארקויפט אים א לאקש און אחימלך קויפט עס, ס'איז נישט, אחימלך איז innocent און דואג ווייסט עס, אבער. אבער דואג, יא, אחימלך האט נישט קיין אהנונג פון גארנישט, נאר דואג wants to save his skin און ממילא he threw אחימלך under the bus. ויאמר שאול שמע נא בן אחיטוב, I'm sorry, איך האב אויסגעלאזט די פסוק. וישלח המלך לקרוא את אחימלך בן אחיטוב הכהן, ואת כל בית אביו הכהנים אשר בנוב, די גאנצע משפחה, אלע כהנים האט מען מיטגערופן, ויבואו כולם אל המלך, ויאמר שאול, ויאמר שאול, האט שאול געזאגט, שמע נא בן אחיטוב, ווייטער דא, ער רופט אים אויך נישט ביים נאמען, יא, ער האט נישט גערופן דוד ביים נאמען, ער רופט אים אויך נישט ביים נאמען, ויאמר הנני, הנני, אדוני. ויאמר אליו שאול, למה קשרתם אלי אתה ובן ישי? וואס האסטו געמאכט עפעס א conspiracy דיך מיט בן ישי בשאתך לו לחם וחרב, האסט אים געגעבן די לחם, האסט אים געגעבן א חרב, ער זאגט נישט חרב גלית הפלשתי, ווייל שאול וויל נישט דא credit ן דוד, right? ער גייט זאגן חרב גלית הפלשתי, ווי איז אנקומען דארט, right? די רגע דו רעדסט פון גלית גייט דוד stocks ארויף, יא? מ'גייט נישט דערמאנען ווי דאס קומט. און די און ושאל אויב אלהים לקום אלי לעורב כיום הזה, דו האסט מיר נאך געפרעגט אין אורים ותומים? מיר זענען חוצפה שאין כדוגמתה, ווייל אורים ותומים די הלכה איז א א civilian קען נישט האט נישט קיין רעכט צו פרעגן די אורים ותומים, ווען דו האסט א שאלה קענסטו נישט פרעגן די אורים ותומים, אורים ותומים איז געמאכט פאר כלל ישראל, ס'איז א התגלות וואס ווען דו האסט א פראבלעם, די אייבערשטער גייט זיך נישט מגלה זיין צו דיך צו העלפן יעדע פראבלעם וואס דו ווילסט, עס גיין צו א נביא אפשר די נביא וועט דיך העלפן, די אורים ותומים בעצם איז א direct channel מיט די אייבערשטער, און דאס קען מען נאר נוצן פאר כלל ישראל, יא, די מלך האט א פראבלעם קען מען נוצן די אורים ותומים, אן די מלך, בית דין הגדול אויך, יא די supreme court, יא, so בית דין מיט די מלך קענען נוצן די אורים ותומים, א פריוואטע מענטש האט נישט צו נוצן די אורים ותומים. איז צו זאגן אז ער האט גענוצט די אורים ותומים פאר דוד, איז basically זאגן אז דו ביסט א מורד במלכות. יעצט למעשה די פסוק האט נישט געזאגט אז ער האט גענוצט די אורים ותומים, און ס'מוז נישט זיין, either way, it could go either way, ס'קען זיין אז טאקע דאס האט די פסוק נישט געזאגט, ווייל למעשה אחימלך גייט מודה זיין. ויען אחימלך את המלך ויאמר, ער ענטפערט נישט די אנדערע זאכן וואס זענען נישט וויכטיג, די שווערצע שטותים די אלע זאכן, די עיקר איז די אורים ותומים. ומי בכל עבדיך כדוד נאמן, ער איז דאך די most נאמן פון אלע דיינע עבדים, איך קען אים זאל איך נישט געבן, זאל איך נישט ענטפערן די אורים ותומים, און נישט נאר ער איז נאמן, ער איז אויך חתן המלך, ושר על משמרתך, ונכבד בביתך. יעצט ער כאפט נישט אז יעדע זאך וואס ער זאגט דא צו pump ן דוד ווי loyal און גוט און געלונגען און איידעם און נכבד בביתך, יעדע זאך וואס ער זאגט ברענט נאר שאול מער, right? He's not helping anyone's case, אבער פון זיין פערספעקטיוו, מי בכל עבדיך כדוד נאמן, וחתן למלך, ושר על משמרתך, ונכבד בביתך, איז דאך most respected מענטש אין דיין גאנצע kingdom, איז אים זאל איך חושד זיין אז ער איז נישט loyal? אוודאי, ער יעדער ווייסט ער איז loyal. היום החידותי לשלם עליהם? עפעס פונקט היינט האב איך אים געפרעגט? ער פרעגט ביי מיך שוין יארן לאנג, whatever, זייט ער איז געווארן די איידעם און זייט דו האסט אים געשטעלט אז ער זאל זיין דער וואס גייט, איז פארקערט, וועגן אים, וועגן דיך האב איך אים, געב איך אים, ער איז מיין channel צו דיך כאילו, איז פארשטיי ווען ער קומט, קומט ער בשליחות פון דיך און וועגן דעם, די אורים ותומים, יא, ס'איז נישט פאר אים, ס'איז פאר דיך. היינט האב איך עפעס אנגעהויבן, צאלט אים אז חלילה. חלילה לי, אל ישים המלך בעבדו דבר, וואס וואס דו זאלסט מיך נישט עפעס חושד זיין דא, און נישט נאר איך, און אויך בכל בית אבי, כי לא ידע עבדך בכל זאת דבר קטן או גדול, איך בין נישט involved, איך ווייס גארנישט, איך האב נישט קיין אהנונג פון וואס דו רעדסט, איך האב נישט קיין אהנונג ווי דו האסט מורא, איך ווייס נישט what you're referring to, אבער ביי מיך איז דוד די נענטסטע זאך צו דיך, און וועגן דעם געב איך אים די רעספעקט. ויאמר המלך מות תמות אחימלך, דו גייסט שטארבן. אתה וכל בית אביך. ענק האבן אלע conspired קעגן מיך, ענק אלע גייען שטארבן. ויאמר המלך לרציו הנצבים עליו, דער קעניג זאגט פאר די, פאר זיינע bodyguards, די חברה וואס גייען אין front פון אים, סובו, דרייט זיך ארום, והמיתו כהני השם. הרג'עטס די כהני השם, כי גם ידם עם דוד, זיי זענען מיט אים צוזאמען, וכי ידעו כי בורח הוא, זיי האבן יא געוואוסט, ולא גלו את אזני, זיי האבן מיך נישט געזאגט, און ממילא הרג'ע זיי. למעשה, ולא יביא עבדי המלך שלא יחדו מדברי גב כהנא השם. אינטערעסאנט. א מורא'דיגע, א מורא'דיגע זאך, יא? זיי האבן געזאגט ניין. ס'איז א פחד נורא. ווייל דו ווייסט די מלך איז דא נישט אין די בעסטע מצב. דו ווייסט די מלך דא איז אין די רציחה, very literally. און זיי האבן געזאגט ניין. אה, איז דא א גבול. כהנא השם, אונז touch ט מען נישט כהנא השם. meaning יעצט, ס'לאו דווקא די, די, די. די רצים מיינען דא justice. ס'קען זיין זיי מיינען justice. ס'קען אויך זיין זיי האבן פשוט מורא פון touch ן כהני השם. ווען ס'וואלט געווען civilians אפשר וואלטן זיי געהארגעט די civilians. כהני השם? I'm sorry, אונז deal ן מיר נישט מיט כהנים, איך הארג נישט קיין כהנים. איך טשעפע נישט קיין רעבישע אייניקלעך. יא? אבער ס'איז נישט דאס. יא, ס'איז בעצם ס'איז ס'איז אינטערעסאנט ווייל איך בין נישט זיכער וואס די נקודה דא איז. מ'קען עס ליינען ביידע וועגן. ס'קען זיין איינס איז זיי טאקע bother ט זיי די justice. מאכט טייסט וואס הרג'סטו סתם אומשולדיגע מענטשן. אבער מצד שני די פסוק איז מדגיש אז כהני השם. כ'מיין ס'ליגט דא אפשר א א דאס אז מ'האט געזאגט אים ארויס. סתם מענטשן קען מען הרג'נען אבער כהני השם מיינט מ'הייבט זיך אן מיט די אייבערשטער אליין, כ'הייב זיך נישט אן מיט די אייבערשטער. ויאמר המלך לדואג, יא דואג דא שטייט funny, דואג אזוי מיינט א פיש כאפער, right? א fisherman, א דואג אזוי דאס איז די, יעצט ס'קען זיין אז ער וויל פשוט ער וויל מ'רופט אים אן אזוי יא מ'טוישט די י' מיט די א' פשוט אים אוועקצושטעלן ווי איינער וואס וואס כאפט וואס לייגט א net און trap ט דאס, ויאמר המלך לדואג סוב אתה ופגע בכהנים, נו, יד העדים תהיה בו בראשונה, דו האסט געזאגט אז דו האסט געזען, לאמיר זען, נישט נאר דעם, שאול איז also calling his bluff, זעט זיך אויס ס'איז טאקע א שרעקעדיגע זאך צו touch ן כהני השם, דו טענה'סט דו ווייסט זענען guilty, נו לאמיר זען, לאמיר זען, און טאקע ויסב דואג האדומי ויפגע הוא בכהנים וימת בהם איש שמונה, ממש פחד נורא, שמונים וחמשה איש נושאי עבד בד. דואג האט געהארגעט 85 כהנים יענע טאג. ער אליינס? יא. די אנדערע האבן נישט געוואלט. יא, זיי קענען נישט אנטלויפן, יא, זיי זענען דא. די קעניג איז דא, זיי קענען גיין קיין ערגעץ נישט. זיי זענען trapped. קיינער האט נישט קיין ערגעץ. ס'איז דא דא א army, נאכאמאל, קען זיין זיי גייען, זיי גייען דיך נישט לאזן אוועקלויפן, קען זיין זיי גייען דיך נישט הרג'נען, אבער דו האסט וואו צו גיין. יא. ואת נוב עיר הכהנים הכה לפי חרב, לפי חרב, מאיש ועד אשה ומעולל ועד יונק ושור וחמור ושה לפי חרב. די פסוק האט מען געזען, אונז האבן שוין אויסגעשמועסט, די פסוק מילה במילה שטייט, די אייבערשטער זאגט פאר שאול, לך והכית את עמלק, הרגע עמלק, די זעלבע לשון הפסוק, מיש צוריק צו פרק ט"ו, פסוק מסתם ב', יא, פרק ט"ו, פסוק ג', יא, עתה לך, והכית את עמלק והחרמתם את כל אשר לו, ולא תחמול עליו, זאלסט נישט רחמנות האבן אויף עמלק, והמתה און זאלסט הרג'נען מאיש ועד אשה מעולל ועד יונק משור עד שה מגמל עד חמור. די זעלבע לשון, מילה במילה, חוץ פון די גמל. פארוואס? א פשוטע סיבה, technical reason. איינער וואס וואוינט אין נוב האט נישט קיין שום use פאר א גמל, א גמל איז אזוי ווי אן א tractor trailer וואס איז געמאכט אדורך צו גיין אין מדבר, נוב איז אינמיטן די ארץ ישראל, קיין מען נוצט נישט קיין גמל דארט, א גמל נוצט מען עוברי מדבר, עס איז די שיף פון די מדבר, יא? בקיצור אין נוב איז נישטא קיין גמלים, אבער בעצם ס'איז מילה במילה. וואס איז די משמעות פון די reference? ס'איז דא דא א cross reference, right? Very obviously. וואס איז די משמעות דערפון? איז חזל זאגן אין מדרש אז ווען שאול האט נישט געהארגעט ווען שאול האט נישט געהארגעט עמלק יצא בת קול, די בת קול האט געזאגט אז דו האסט רחמנות, אל תהי צדיק הרבה, ס'דא א פסוק אין קהלת אל תהי צדיק הרבה, זיי נישט א גרעסערע צדיק ווי מיך, איך ווייס אויך וואס איז גוט, איך ווייס אויך וואס איז ריכטיג, אל תהי צדיק הרבה, דו מאכסט חשבונות פארוואס דו ווילסט נישט. און ווען ער האט געהארגעט נוב עיר הכהנים האט די פסוק געזאגט אל תהי רשע הרבה. איז אל תהי רשע הרבה, ס'דא א פסוק אין קהלת ביידע פסוקים אל תהי צדיק הרבה אל תהי רשע הרבה. און וואס וואס מיינט דאס? ס'מיינט אז אויב א מענטש מאכט אליין אפ וואס איז just, און און meaning א מענטש מאכט א sub יעדע moral compass, יעדע מענטש האט א moral compass, וואס איז די וואס איז די morality based אויף? ס'איז subjective morality? דו האסט אפגעמאכט אזוי? דו מאכסט אפ דאס איז מאראל מאך איך אפ פארקערט איז מאראל, right? כ'מיין ס'איז דאך א נארישקייט. דו מאכסט אפ אז דאס איז גוט, איך מאך אפ פארקערט, אויף וואס ביסטו anchored? דו זאגסט מיך אז ס'איז גוט צו געבן עסן פאר א מענטש, עס איז שלעכט צו הרג'ענען א מענטש. אויף וואס base סטו דאס? אויף דיין experience אין life. Logic וואס? Logic איז נישט morality האט נישט מיט logic. ווייל איך וויל אזוי, דיך איז גוט אזוי, איך וויל פארקערט. אויב דיין morality איז נישט anchored אין עפעס וואס איז העכער פון מענטשהייט, איז אויב אזוי איז עס גארנישט. דאס איז דו האסט אפגעמאכט אזוי, קען איך אפמאכן פארקערט. נישט נאר דעם, דו האסט נישט קיין high ground אויף מיר. וואס ביסטו בעסער ווי מיך? ווייל דו האסט אפגעמאכט אזוי, איך מאך אפ פארקערט. איז דאס איז בעצם די חסרון דא, די פראבלעם איז וואס די נביא האט טענות אויף שאול ווען ער האט נישט געהארגעט עמלק ווייל די אייבערשטער האט געזאגט איז אויב דו גייסט אליין אפמאכן וואס איז מאראל, די end result פון די רחמנות האבן מער ווי מען טאר. איז די אכזריות פון נוב עיר הכהנים. ס'איז two sides of the same coin. ס'איז די זעלבע זאך. אויב דו גייסט האבן רחמנות מער ווי די אייבערשטער, גייסטו זיין א אכזר מער ווי די אייבערשטער. ווי דאס אזוי איז איינס, one leads to the other. אויב דו ביסט ענג אין דעם דבר השם, נו, גייסטו אייביג טון וואס די אייבערשטער זאגט. איז אמאל, איינמאל אין טויזנט יאר, 3000 יאר, וועסטו דארפן הרג'נען עמלק, אבער חוץ פון דעם וועסטו נישט טשעפענען קיין מענטשן. איז דאס איז בעצם די reference דא צו די מעשה עמלק. וימלט בן אחד לאחימלך בן אחיטוב, איינער האט זיך ארויסגעראטעוועט, שמו אביתר, ויברח אחר דוד, ער האט געוואוסט יעצט האט ער וואו צו לויפן, איז דא איין פלאץ ווי דארט גייט מען אים האלטן safe, און דאס איז טאקע ביי דוד. איז איז ער געלאפן ויגד אביתר לדוד כי הרג שאול את כהני השם. למעשה, דוד האט דעמאלטס געמאכט א חשבון אז ער איז אז ער בעצם איז responsible פאר וואס איז דא געשען, ער וואלט געדארפט זיין מער careful. ויאמר דוד לאביתר, ידעתי ביום ההוא, איך האב געוואוסט כי שם דואג האדום, איך האב אים געזען דעמאלטס, און דעמאלטס ווען איך האב אים געזען האב איך געוואוסט כי הגד יגיד לשאול, אנכי הסבותי בכל נפש בית אביך, איך בין responsible, איך האב געהארגעט, איך בין, איך, איך האב עס געטון. ער נעמט בעצם full blame אויף נוב עיר הכהנים, און איך מוז זאגן, ס'קומט אים טאקע א שטיקל blame, איך מיין ער איז נישט completely innocent, obviously דואג איז די prime monster דא, שאול obviously ווייל שאול האט געזאגט מ'זאל עס טון, אבער דוד at the end of the day, דוד האט געלייגט, דוד האט געוויסט ער לייגט זיי אין danger, און ממילא דוד בעצם איז א שטיקל, האט א שטיקל אחריות דא פאר נוב עיר הכהנים, און דוד איז מודה, דוד איז מתוודה, ער זאגט איך בין גערעכט, פטור בדיני אדם וחייב בדיני שמים, פטור בדיני אדם וחייב בדיני שמים, so ס'איז נישט פשוט. דוד זאגט אנכי הסבותי בכל נפש בית אביך, דוד נעמט א שטיקל אחריות אויף אים, וועגן דעם זאגט ער שבו איתי זיץ מיט מיך אל תירא האב נישט קיין מורא, כי אשר יבקש את נפשי יבקש את נפשך, we're on the same side, so דער וואס זוכט מיך זוכט דיך, אין אנדערע ווערטער אונז זעמער ביידע, אונז זעמער ביידע אין די זעלבע danger, כי משמרת אתה עמדי, יעצט ביסטו דא safe מיט מיר. על כל פנים איז דוד, איז דוד למעשה נעמט אביתר אונטער זיין wing, ער גייט זיין דער כהן גדול למעשה ביי דוד אלע יארן, ביז ממש ממש סוף ימיו פון דוד, דעמאלטס גייט מען אים replace ן, אבער למעשה דא, אינטערסאנטע זאך איז דער נביא האט נישט קיין טענות אויף שאול אז ער האט עס געטון, מען זעט נישט קיין ערגעץ אין נביא אז זאל זיין טענות אויף אים פארן הרג'נען נוב עיר הכהנים, ס'איז א פלא, ממש א פלא, שטייט שפעטער ווען ער איז געשטארבן שטייט דער reference, יא, וואס איז ברמיזה, דאס איז ברמיזה אבער, אבער ס'איז נישט דא אין די פסוקים שטייט אז ער איז געשטארבן וועגן ער האט נישט געפאלגט די אייבערשטער ביי עמלק, ס'שטייט אנדערע זאכן וואס ער האט געטון, דאס שטייט נישט. און ס'איז א גרויסע צריך עיון, די ראשונים מוטשענען זיך זייער שטארק פארוואס פארוואס זאגט ער דאס נישט? פארוואס זאגט נישט די פסוק אז ס'איז דא נאך א גרויסע עבירה אז שאול האט געהארגעט א גאנצע שטאט פון אומשולדיגע מענטשן סתם פאר גארנישט? זאגן זאגן די ראשונים סוף כל סוף ס'איז דא א נבואה וואס אונז האבן געלערנט all the way אין די אנהייב אז בית עלי גייט איין טאג ווערן אויסגעראטן, און דאס איז געשען, דאס דאס למעשה שאול איז געווען דער וואס האט עס געטון, חוץ פון דער איינער וואס האט זיך האט זיך געגאנגען ארויף אביתר הכהן, חוץ פון אביתר הכהן, גאנץ אחיטוב איז געווען א אייניקל פון עלי הכהן, און דאס איז געווען די גאנצע משפחה, איז געווען זיין משפחה פון כהנים, און ממילא מגלגלין חובה על ידי חייב בעצם, meaning ס'איז טאקע א שרעקעדיגע זאך וואס דארף זיין, איז שאול טאקע געווען אין יענע position צו טון די זאך, בסוף כל סוף, שאול האט אויסגעפירט רצון השם דא, ווייל דער אייבערשטער האט שוין געזאגט זעכציג זיבעציג אכציג יאר פריער אז אז יא, אבער ס'שטייט אין פסוק אז איינער גייט בלייבן, דאס איז געווען א חלק פון די נבואה אז מען גייט בלייבן, קוקן דארט אין די פסוקים אז איינער גייט בלייבן, יא. אבער על כל פנים איז למעשה דא געווען א געוויסע סוף כל סוף, ער האט אויסגעפירט א געוויסע רצון השם, און וועגן דעם זעט זיך אויס נישט דא קיין געפערליכע טענה אויף אים, און קען זיין אויך ס'שטייט נישט א טענה ווייל ער וויל דיך אויך לאזן הערן אז דוד האט אויך א געוויסע responsibility, אבער ס'איז עדיין צריך עיון פארוואס איז נישט הערט מען נישט דא עפעס א טענה אויף א אפענע טענה אויף שאול וועגן דעם. וואס וואס האב איך געוואלט דא? די טענה איז זיכער אויף דואג, נישט קיין שאלה די טענה איז אויף דואג, אבער אבער למעשה שאול האט אויך א געוויסע האט א געוויסע אחריות דא. וואס האב איך דא געוואלט דא שרייבן? אה יא. ער זאגט. וואס איז דאס? יא. קוק, סתם אינטערעסאנטע זאך, עס צוריק גיין אין די פסוקים וועסטו קוקן אזוי. קוק די לשון וואס וואס שאול זאגט פאר אחימלך, און די לשון וואס שאול זאגט פאר די עולם וואס האט זיך אנגענומען פאר ויאמר שאול לעבדים לצאנו שמעו נא בני ימיני גם לכולכם יתן מאיש השדות כי קשרתם עלי, יא, און ער זאגט אויך דארט אויך פאר שמע נא בן אחיטוב, ושוב למה קשרתם עלי, בשדך לא, בקיצור זייער זייער ענליכע לשונות, לאורה עלי כהיום הזה, ענדיגט מיט די זעלבע לשון, יא, לאורה עלי כהיום הזה. רבי, ס'זעט דא אויס אביסל אז ער נוצט די זעלבע לשון אויף אחיטוב ווען ער שרייט אן אחיטוב, ער נוצט די זעלבע לשון אויף אים ווי ער האט גענוצט ביי די מעשה פון יונתן, ווייל זעט זיך אויס קעגן יונתן קען ער נישט זיך אויסגעבן זיין כעס, ער איז די crown prince, די ענדע ער קען אים גארנישט טון. מצד שני קעגן אחיטוב האט ער בעצם אויסגעגעבן אלע frustration וואס ער האט געהאט אויף יונתן, און אויף די גאנצע inner circle האט ער אלץ אויסגעגעבן נעבעך אויף נוב עיר הכהנים. על כל פנים איז דאס איז דאס איז slowly זעהט מען ווי זאכן פאלן אריין אין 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 place מצד די original נבואה, אביתר איז יעצט ביי דוד, איז דוד יעצט האט מיט זיך, ס'איז זייער אינטערעסאנט ווייל מיט דעם וואס שאול האט דאס געטון, ער מאכט דוד מער און מער מלך, ווייל יעצט האט דוד א army, whatever, האט א קליינע army, ער האט א עולם מיט זיך, ער האט מיט זיך א נביא, און האט מיט זיך א כהן וואס האט א אורים ותומים. so די end of די day, די אורים ותומים ליגט ביי די כהנים, right? so יעצט האט דוד די אורים ותומים, שאול האט עס שוין נישט. דער אביתר הכהן, ער האט מיטגענומען די אורים ותומים מיט דוד, צו דוד. so יעצט דוד בעצם, דוד, שאול האט אים de facto אהינגעשיקט, right? so בעצם יעצט דוד, אין א certain sense בויט זיך מער און מער און מער, דווקא אלס א result פון אלע persecution וואס, יא. מסיימים בטוב.